What we do here is go back. Merhaba arkadaşlar. Bugün köprü yaptık. Aralarından geçecek. Köprümüz meydan oldu. Değişik bir fikir oldu ama olsun. Biz hoşlanıyoruz. Evet. Arabalarıyla oynuyor Ege. Bir fikir üretti. Ben de dedim tamam neden çekmeyelim. Ya ben ne dedim anne? Şaka yapma. Arkadaşlar annem şaka yapıyor. Tamam. Hadi arabalarını geçir Ege'ciğim. O zaman slime'le tekrar oynayalım. Uzatalım onu. Bu arada biz bunların daha büyüğünü yapacağız ileriki zamanlarda inşallah. Anne bizim verirse. Tabii ki de izin vereceğim. Ben diyorum ki şu büyüklerden alalım. Annem yok. Büyüklerden alalım. Ay tamam. Ay yapacağız. Büyük yapacağız. Evet, arabalar geçemiyor galiba. Engebeli arazi oldu ama olsun. İstersen daha başka türlü yapabilirsin. Tersler falan. Tamam o slime'ı al o zaman oğlum. Bak, bir de şöyle bir şey yapalım. Bunun şekli nasıl oldu? Oo baksana Ege bu şekil olmuş. Bayağı bir. Ben bununla oynamayı çok seviyorum ama. Baksana çok güzel. Tamam oyna, yarısını vereyim sana. Ama ben de oynamak istiyorum. Tamam yarısını vereyim. Çekme. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Ay görüşmüyoruz. Biraz daha var. Ben çekmek istiyorum. Hayır bana ne? Ben Anne, çekmek bana istiyorum. ne? Bana ne? Tamam sen oynarken çekmek istiyorum. Bana ne? Ama slime'la oynarken çekmem gerekiyor. Çekmek istiyorum seni. Hadi. Evet de anne sen bununla oynamak istiyorsun ikide bir. Bak zaten geçmiyorlar arabalar. Ama sen de beni hiç oynatmıyorsun. Beni hiç oynatmıyor biliyor musunuz? Hep kendisi oynuyor bunlarla. Arkadaşlar ya 2 saattir ona söylüyorum oynamıyor ki. Bak Aşk olsun. dışarı bile çıkamadım zaten. Ama bak Arkadaşlar bak şimdi anneme söylüyorum oynuyor benimle. Ama oynuyor da. Ah anne. teşekkürler. Yalnız onu yiyebilirsin. Havuç gibi kokuyor. Evet. Daha ileride de çilek gibi yapacağız inşallah. Bence. Daha sonra gıda boyasıyla deneyeceğiz. Gıda boyasını alacağız. Arkadaşlar var ya. Şu anda dışarı bile çıkamıyorum arkadaşlar. Okuldan geldim çok yoruldum var ya. Evet. Yoruldun ama uyuyarak yorgunluğunu gidereceksin inşallah. Gidereceğim de anne. Okula yarın gideceğim. Çok zor olacak. Okulda neler yapıyorsun? Sence anne neler yapıyorum? Bilmediğim için soruyorum. Hayır biliyorum aslında da sormak istiyorum. Niye sormak istiyorsun? Çünkü seni çok özlüyorum o yüzden. Ben de seni anne. Olsun okul çok güzel. Güzel de arkadaşlar. Ege'nin okulunu da çekeceğiz değil mi Ay, bir gün? çok uykum geldi. Gerçekten mi? Hadi uyu ayakta uyu. Uyuyacağım.